Request niya ate yung naka-printed po. Siempre curada, ang meron pa sa manin-donin na lukan nyo to tayo tawa, di mapindanday karirit na unay pa'y kunain na, ang meron pa sa mantutarem na anang weren day talanga, nagamusan ti parpalya ay na kamay maya, rubing kapan kalunute ay na daanem, ang meron pa sa ganamaya ay di na brabaken makaraanem launayen naipul din bukay tirabi ikan lumakanen nairut kayipkit di bakit nga mamartik naisli ka na parang burunoy ko di ka pa'y dinggen amin na parang butikot ko di ka pa'y nalaisen at parang itananen nangangirurume anya kusmel adinyen ang pagkabukayan day kakaasin pagkayangin kaunong ayat ko pasuliin yan at piyaga asida talinenne nairut kayipkep di bakit nga mamarsik naisdikan para bununoy ko di ka pa'y dinggen amin na parang utikot ko di ka pa'y nanaisen at parang itanare nanangirume ililiwek di karinyoni bakit nga may katlo uy nairut nga aragot nga puyugan ti as-aso ililiwek di agep na samsam etngem bibingka asabayan ti aprus apiras di bukbuku ililiwek di aring matitilang ti lapaya umay kan obyak ko mailiwak unay ken ka mahinak lay lapi oras lay maen mapapal nga dagem katigem tuwid minaim samit lagutip mo binangunan kong tampon lapod lay linggas mo sikan-sikan amamayuwe lalo lay bilay nusikalay manungnen napunas la amin uy ermen nga aktivite nanunutay kulay samit ngay ugali sa kama